Bo team ni? Tirba kamini. Tirba kamini. Bo team bai ma thwng tini? Tholibari bai. Tholibari bai. Bai, nwng le as a coach wngwi nwng hire de najak tong tini? Tini hire bolte friendship khe borok fight thwngmani ta, mane chwng to rang borok rwnai kok ya, sudu gari bhara rok rwui, just chwng thwng kodi chwng ham. Haino friendship khe borok hire phaikha ta na? O Tripura ni no? College Sohor bai Kumarghat. Acha. Next match rok le phatar haste rok no norok hire nanai? Chini nahon to tei chwng wasuk ya ko, salai ya ko. Chwng club o to, chwng para hoite club bai bo tei kok ma swngnai ta. Tini to belai weather hamya watwi. Nini hiring rok eba nini players rok le watwi jora da thwngma kuk na satung jora da thwngma kuk bomo hai? Tini nwng watwi ni bagwi borok kisa somosya wngkha. Tei bwskang match o hwnkhe borok watwi rok wngya hwnkhe kaham khe borok thwngnai hwnwi borok bo sama ba. Tei ang bwkha khlai borok kaham khe thwngnai hwnwi. Mane satung thwngma kuk ta nini players rok khe na? Ani player khe satung thwngma kuk. Bwskang match rok le hire de nanai? Hire matro indo borok thwngnai. Borok thwngphinai. Ta chwrai no si poriborton next bosoro kuchuk tisani bagwi ta. Hire thwngkhe to hire to bini yani si ringnai. Bini phai chini oro ni local ni borok, chini para ni borok, borok ringya khanai. Ang boi chini para ni bai chini jengmani thwngsinai. Ni tar klai bosoro chwng mas khlaijak. Toribari FC norok na? Next match hwnkhe bo team bai ma thwngnai? Next team o sabai wngkha sila ang naijakliya. Aboni 20 tarikh o chini next team. Nwng Toriba FC ni coach bai na? Nini sinimung rwdi tara? Ani sinimung khe Ujit Jamatia, Toribari. Do, hambai. Nini hangka team ngai mo? Jolkho. Jolkho, mane Tholibari FC. Tholibari. Aboni ai hangka team ngai le mo, mane nwng rwdoi? Toribari, Toribari FC. Nwng de, as a, nwng ma coach changnin. Mane hire game no lok nwng de. Lamu. Lamu. Khoholka. Khoholka. Era mo hire nang ma. Mingi te ardoi sai osingi te tamka ai osi sai khelo pik ngi yang ardoi magan hire nwng lok bai na. Manso kaila en khelo kaila en. Mo chang. Next match kan dalang lanang mo. Next match kan kartho hi. Hire larang to. Sudu atun friendship hol nang changwal. Khusung hol. Kaila try la chu. Oh. Mane hire nung lok nung Tripura sungo tomo na baire sungo tomo? Baire sungo to kartho thokte. Negro mo na imo tribal. Tribal mil ngan. Nang ma ese ai Tholibari FC kan to coach ni changwal na. Nirmi imo? Manik Molsom. Manik Molsom. Auni je Toribari FC nang rdoi. Ang khainmo, mane, wng rwdoi nong khainmo na chang bekta. Luk weather ta thamak ngan. Weather thamak, te bwkha kai team kan ta, kai goalkeeper luni ka hong mangai. Arda sinmak goal. Doi bar to sok ta hamarang mi te kai muchung ta. Tholibari FC ni team ngai, ni players ngai. Ai, rukan mung rdoi thai na ni solukan mung rdoi thai? Mane philo tha mane twi bo jat kende. Twi bo jat no? Thai chu thai te. Twi bo jat rdoi thai. Rukan tunung te bwkha ang na lem ta hana. Da, nung te next match kan sadim kan rdoi tanung na. Sari kaham jotono. Puilani chiming paithak jora video phunugwi manliya. Tamni hwnkha khe tini belai watwi weather hamya. Aboni bagwi ang dakti nokni ongkhorwi manliya. Omo o tabuk je khela chengwi thwngmani. Omo wngkha second half ni video, first half ni first o video tisa manliya, omo khe second half time paimani yagulo. Hwnkhe tini ni khela to jotono saimano, tini 4 tarik, 4 August. Tini Tholibari FC hai khe ba Nitya Bazar, Nitya Bazar hino. Borok bai Toribari FC tini thwnglaikha. Soman soman goal laikha, 2 by 2. Paithago khela paitwtwi o Tholibari FC ni wngwi foul manjakha court bisingo. Aboni bagwi Toripa song belai sep manwi kwpal kaham hinwi mano. Paitwtwi o 2 minute tongsio, oro bisingo borok penalty kick manwi borok ek goal kwplai wngkha tini. Hwnkhe score wngkha Toripabari FC song 3 tei Tholibari FC 2 obo hai. Hwnkhe puilani simi video phunugwi manliya ba, belai weather ni bagwi ongkhor manliya nokni. Tabok haino ang thangwi bisi le chaliya ba hwnwi Haino time pass khaitwi haino thangwi video chakmani kisisa phunuk rikha, Tholibari songni team bomo hai eba dress bomo hai, haikhai ba Toripabari FC songni borokni dress rok bomo hai eba thwngmung rok bomo hai kisisa lukurokno phunuknani bagwi ang thangmani. Hwnkhe score to sai paikha tini 4 July, sorry, 4 August. Toripabari FC song 3 goal tei Tholibari FC song 2 goal khe pailaikha. Hwnkhe tabok Tholibari song goal rilaikha. Omono last mane borok goal remani soman soman wngkha, borok belai khatungkha. Tholibari song goal rikha, sorok paikha. Borok puila o 2 goal rijakmani Tholibari song Toripabari FC song bai. Hwnkhe soman soman wnglaikha tabok, tabok oro jaga no Tholibari FC foul manjakkha. Ko score, court bisingo foul manjagwi tabok free kick tok, tabok motong sai penalty kick tok sanai. Hapkha ta. Khna 5 August. Khnani team rokni mung wngkha UBA Udaipur FC versus Saint Xavier Pathaliaghat Bisramganj ni. Tini to match announce khlailiya belai watwi ni bagwi, weather hamya belai no. Aboni bagwi ang saklai rikha video ni bisingtwi. Jara tini phainai rok, tini khela naiphainai rok, jara saimaya rok ba phaimaya rok bo khnani bagwi saimana thang hwnwi ang saklai rikha khnani bagwi team ni mung. Hambai.